Zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus los raug kuv Thoj Tub channel no thiab. Nyob rau hnub no kuv los tham ib qho kev paub rau peb sawv daws tau mloog mus ib pliag tom ntej no thiab. Xws li qhov peb tab tom pom ntawm no kuj yog hais tias nyob rau hauv Facebook, uas yog niaj hnub tam sim no pom peb Hmoob coob leej ntau tus sawv daws kuj los play qhov game no. Uas yog hais tias yus qhib Facebook thaum twg ces kuj yog hais tias pom qhov game no tshwm sim ntau tshaj plaws li yom. Yog li ntawd nyob rau ntawm peb cov tsis paub ces peb kuj xav hais tias nws yog ib qho game los yog ib lub app link lom zem ua si thuaj pais xwb yom. Tab sis nyob rau ntawm cov paub lawm ces lawv yuav tsis link, lawv yuav tsis play cov game no yom. Yog vim li cas lawv cov paub lawm lawv thiaj tsis link los yog tsis play qhov game no yom? Es lub app no nws ho muaj dab tsi nyob rau hauv, nws ho zoo li cas tiag? Lub app no ces nws zoo yam li ib tug hacker uas yog lub sij hawm koj nkag mus rau hauv ces nws yuav tham kas hack koj cov qhob mus nyob rau hauv koj tus Facebook los yog hauv koj lub xov tooj na yom. Nws xam maj hack tau koj tej qhob mus ntawd tib si. Yog li ntawd thaum peb tsis paub ces peb kuj xav tias nws yog tej game link thuaj pais lom zem xwb. Tab sis lawv cov paub lawm ces lawv yuav tsis kov yom. Vim tias cov game no cov app no nws yog ib qho uas yog tsis poj phais, nws yog ib qho an tab lais toj rau kas nam xaib Facebook los yog xov tooj ntawm peb txhua leej txhua tus yom. Yog li ntawd peb twb kheev pom qee leej qee tus Facebook uas yog yus ib txwm siv yus tib leeg xwb, tab sis nyob nyob ua cas ho muaj ib tug neeg txawv txawv los nrog yus siv, nyob nyob ua cas muaj ib tug neeg txawv txawv los nkag tau rau yus tus Facebook, los tso duab los hloov duab los tso tej ub tej no rau hauv. Qee leej qee tus npas ntxhi thab na khas nyob nyob ua cas nyiaj cia li ploj tag lawm. Yog li ntawd tej no los kuj yuav muaj feem xyuam mus txog qhov uas kuv twb tham los saum toj saum no thiab. Yog li ntawd ib kev siv xov tooj ntawm peb txhua leej txhua tus yog peb txawj siv lawm ces nws yuav yog ib qho pab tau peb ntau tsav ntau yam tshaj plaws, tab sis yog peb tsis txawj siv ces nws yuav yog ib qho uas yuav muaj teeb meem ntau tsav ntau yam tshwm sim los rau peb lub neej los kuj muaj tib yam nkaus thiab. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg mov tshua sawv daws txhua txhua tus, yog thaum koj los pom kuv zaj video no lawm thov muab share mus rau koj tej txheeb tej ze lawv tau saib tau pom thiab. Kuv vam thiab cia siab tias thaum koj los pom kuv zaj video no lawm, yuav pab tau rau koj muaj ib qho kev paub uas qhab tib tuam rais rau koj muaj kev ceev faj rau koj lub neej los yog kev siv xov tooj mus lawm yav tom ntej thiab. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua.